Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu Ministra Saúde atu labele arrogante, maibé solusiona problema saúde tanba povu mak sei sai vítima. Deputadu sira husi bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál, segunda ne'e, kontinua kestiona kona-ba problema setór saúde iha Timor-Leste, tanba tuir deputadu sira-nia haree, setór saúde kontinua enfrenta problema sériu, liuliu falta pesoál médiku, fasilidade limitadu, falta ai-moruk no seluk tan. Reprezentante povu ezije Ministra Saúde atu labele arrogante, maibé tenke buka solusaun ba problema hirak ne'e, nune'e povu labele sai vítima ba beibeik. Iha Timor-Leste, saúde ne'e baibain fó sai ba média, ema hotu hatete katak ne'e sai kolapsu duni ona. Ninia realidade maka ida-ne'e, Señora Ministra, durante ne'e, nia hatama ho diretór fulan rua ka fulan tolu, nia hasai fila fali. Dala ruma, xefe aprovizionamentu mós nia hatama fulan rua, fulan tolu, hasai fila fali. Ida-ne'e mak sai impaktu ne'e mak ohin loron, saúde ne'e sai kolapsu duni. Tanba ne'e mak husu ba Ministra Saúde labele arrogánsia demais, se lae ita-nia povu maka sai vítima. Deklarasaun sira-ne'e hodi lori ita ba lembra fila fali diskursu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru 120 dias, asuntu importante ida maka atu rezolve saúde ne'e 120 dias nia laran. Mas ohin ita iha tinan lubuk ida ona, ita iha problema barak. Tanba ita haree mós iha saúde ne'e, foin daudauk iha semana kotuk, pasiente sira bá halo konsulta labarik sira iha Vera Cruz, doutór sira fó fali be reseitas para bá sosa ai-moruk iha apotek sira. Xarope ho kreme sira, labarik nia isin-katar, isin-manas. Ne'e ita iha problema, Vise-Ministru. Ne'e pasiente sira aprezenta, ne'e ha'u iha foto iha ne'e. Osan ida ohin foin hatete, osan boot tebes, 73 milhões ba leten ne'e. Ita la konsege haree rezolve ai-moruk sira-ne'e. Se ita la iha, hanesan iha kampaña balu atu harii uma andar internasionál ba saúde ne'e. Lima ba leten ema riku nian, lima ba kraik ema kiak sira-ne'e. Se ne'e mak sei iha loos, osan, nusá la uza osan sira-ne'e mós tau hamutuk para bá sosa ai-moruk atu tulun ita ema sira moris iha ospitál sira. Tenke orienta ba sosa ai-moruk beibeik. Ida-ne'e mak ita-nia problema, ita tenke haree. Problema ne'e liga ho pasiente sira iha baze. Ida-ne'e perigu uitoan. Kuandu ita la fó solusaun, ne'e risku. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntus Parlamentares hateten, governu liuhusi Ministériu Saúde sei haree kestaun sira-ne'e hodi rezolve, maibé kona-ba falta gazolina ba karru funeráriu sira-ne'e, inkapasidade jestór sira iha ospitál no sentru saúde iha territóriu nasionál nian, inklui jestór superiór iha ministériu. Governu kontinua, liu Ministériu Saúde kontinua haree ba esperiénsia, akontesimentu iha terrenu, ba atendimentu ba saúde nian ne'ebé ke falta menus médiku, menus enfermeiru, menus parteira, falta be kondisaun infraestrutura ne'ebé ke menus, depois transporte, hanesan ambulánsia ne'ebé ke sempre akontese falla, ou tanba gazolina la iha, ou tanba la halo manutensaun, ambulánsia ne'e la'ós standby atu bele, la'ós operasionál para atu bele halo. Tanba menus atensaun. Entaun, saida mak akontese ne'e ita hein katak kolega sira iha Ministériu Saúde, señora ministra mós señór vise-ministru na'in-rua atu tau atensaun ba ne'e kestaun standar operasionalizasaun ospitál. Se ambulánsia iha hela, mas manutensaun la iha, ne'e ita labele iha razaun hatete katak, oh, gazolina la iha, oh, gazóil la iha, oh, kareta la be operasionál. Ne'e labele tau ba em kestaun. Ita labele resposta ida-ne'e ba povu. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ezije mudansa reál hodi hadi'a sistema saúde Timor-Leste, tanba asesu ba saúde nu'udar direitu báziku ba sidadaun hotu ne'ebé garantidu iha Konstituisaun RDTL artigu 57. Simão Ximenes, João Carlos, GMN.